Изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл сӕххӕст 30 азы. Минералон доны экспорт фӕзын Уӕрӕсейы Федерациимӕ куыд иуварс цӕуы проблемӕ? Африкӕйаг емынӕ апарахат Знауыры районы цы мадзӕлттӕ ист цӕуы низы ныхмӕ? Фӕтк ӕрӕвӕрын ӕмӕ ӕхсӕнады ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ахӕм зын хӕстӕ арӕхстджын ӕмӕ оперативон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕны мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Йӕ сырӕзтыл 30 азы сыххӕсты цытӕн абон уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Къорды кусджытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Цытджын ӕмбырд райдыдта паддзахадон тырыса ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстон тырыса рахӕссынӕй. Уый фӕстӕ мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Мираб радзырдта къорды сырӕзты историйы фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды уӕнгтӕ ӕрмӕст мидӕггагон криминалимӕ нӕ тох кодтой, фӕлӕ бирӕтӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой гуырдзиаг агрессорты ныхмӕ тохы. Создание ОМОНа стало яркой страницей борьбы Южной Осетии за свои права. Впитав в себе лучшие практические качества, сотрудники ОМОН заявили о себе как об одной из наиболее организованной боевой единицы в деле защиты республики и его народа. Со временем он стал мощной силой в борьбе с врагом. Это была самая дисциплинированная, не терпящая никаких сделок с совестью структурное подразделение Министерства внутренних дел. Ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды уӕнгтӕ равдыстой 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы дӕр ӕмӕ фӕмардуӕвджыты нӕмттӕ ссардтой иу ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Фӕлтӕрд кусджыты ӕмрӕнхъ ацы къорды рӕнхъыты службӕ кӕнынц ӕвзонг лӕппутӕ дӕр, кӕцытӕ ӕххӕст кӕнынц, къорды сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ам чи сфидар, уыцы кадджын традицитӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, къорды хӕстонтӕ рацыдысты уӕззау фӕндагыл ӕмӕ алы хатт дӕр ӕвдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинад. Тяжело представить, что бы было в республике, если бы не этот, это подразделение. Тяжело представить и сегодняшний день без отряда милиции особого назначения. Да, много критики, да, много слов, которые оскорбляют сотрудника милиции. Но если на секунду представить, что в Республике Южная Осетия нету милиции, Министерства внутренних дел, нету отряда милиции особого назначения, на секунду просто представить, что же будет в республике. Именно обязанности по обеспечению правопорядка в республике, именно обязанности по наведению порядка, именно обязанности по борьбе с преступностью, организованной преступностью позволяет Республике Южная Осетия спокойно жить. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ветерантӕм. Особые слова благодарности хочу адресовать ветеранам. Вот они здесь сидят. Люди, которые стояли у истоков образования ОМОН. Люди, которые и сегодня являются примером для молодых людей. Къорды бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу Козаты Джемал ӕрымысыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд цахӕм уӕззау уавӕрты арӕзт цыд, уый. Мӕ возрасты мах куы представить кӕнӕм, мах куыд байдыдтам ӕмӕ мах сгъуызӕнӕй байдыдтам, херы куы бакӕсай, разница, конечно, пропасть, целая пропасть, что в оснащении, что в вооружении, что в денежном содержании. Ну, естественно, общественно-политическая обстановка дӕр бынтон ӕндӕр у. 30 лет равдыста, что уыдыстӕм, мӕ хъавӕм. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды уӕнгтӕй цалдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй, къорд адӕймаджы та ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Официалон хай фӕстӕ сценӕйыл традицимӕ гӕсгӕ ӕвдыст ӕрцыд къорды уӕнгты хӕстон арӕхстдзинад. Мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ та бацӕттӕ кодта документалон фильм «Цардӕй зынаргъдӕр кад». Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Арфӕ ныхӕстӕ грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджыты иу хай. Нӕуӕдзӕм азты райдианы ирон адӕмы гуырдзиаг тыхгӕнджыты ныхмӕ ӕрлӕууыны сӕр куы бахъуыд, уӕд Ирыстоны зынгзӕрдӕ фырттӕ сарӕзтой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Ӕмӕ ныр 30 азы дӕргъы райгуырӕн бӕстӕйы раз уыдон цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн сын раарфӕ кодта науӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл 30 азы цы хӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ралӕуд. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командӕгӕнӕг Плиты Игорь юбилейы цытӕн арфӕ ракодта ведомствӕйы кусджытӕн. Къорды хицӕн ӕфсӕддонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы гӕххӕттытӕ. Хуыздӕр кусджытӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Ирыстоне сырӕзты фӕндагыл куы слӕууыди, йӕ разыны фӕндагыл куы слӕууыдис, йӕ чи ссыдис тынг уӕззаудзинӕдтӕ, сыдтагон знагӕрдыгӕй, се мидӕггагон знагӕрдыгӕй ӕмӕ хӕусыранджы хъуыди тых, кӕсы тых фӕлӕууыдаид дыууӕ ран дӕр, дыууӕ фронтыл дӕр фӕтых уыдаид. Мӕджы кусы тых та разындис мӕнӕ уымон. Бахуыдтагӕй зонут, омон дӕр нӕ нӕ хъӕуы, сос лӕппутӕ сӕ сорд радтой, цӕмӕй ашы зӕххыл сабырдзинад уа мӕнӕ абоны онг ӕрхӕццӕ мӕнӕ йын куыд у, афтӕ. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты ацы нысаниуӕгджын боны размӕ уагъд ӕрцӕуӕг спортивон мадзӕлтты иууыл хуыздӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн уыд, уыдон дӕр. Ерысты фӕлгӕтты уагъд цыдысты марш-бросоктӕ, ӕмбархӕстӕй ӕмӕ ӕрмхӕстонӕй хицӕн уӕзты категориты, афтӕ ма гиритӕ исыны ӕмӕ ӕхсыны ерыстӕ дӕр. Афтӕ ма ӕфсӕддон ӕмкуысткӕнынады цӕсгомджынӕй ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕныны ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл 30 азы цы хӕсты цытӕн къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Хъахъхъӕнынады министрады ведомствӕйӕн хорзӕхтӕй Хуыбылты Валерийы номыл «За боевые заслуги» ӕмӕ «За боевое сотрудничество»-йы майдантӕй. Хуссар Ирыстоны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд арӕзт ӕрцыд 1992 азы 14 февралы. Къорды бындурӕвӕрӕг уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Гӕззаты Вадим. Ныры рӕстӕджы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд у республикӕйы хӕстхъомдӕр структурӕтӕй сӕ иу. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Централон ӕвзарӕн къамис дарддӕр исы документтӕ хъӕппӕрисон къордтӕй. Абон ма уал уыдонмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой 16 къорды ӕмӕ цыппар политикон партийы. Къамисы уӕнг Соситы Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн дыууӕ кандидаты къамисмӕ бадӕттой сӕ документтӕ. Уыдон ист цӕудзысты дыууынӕм февралмӕ. Уый фӕстӕ къамис ӕрывналдзӕн документтӕ бӕрӕг кӕнынмӕ. Ацы бонты скуыста Централон ӕвзарӕн къамисы сайт, цыран мыхуыр цӕудзӕн информаци сӕ архайды фӕдыл. В Центральную избирательную комиссию Республики Южная Осетия поступило еще одно уведомление по проведению своего собрания инициативной группы. Они не указали своего кандидата, кого они будут выдвигать. Также в Центральную избирательную комиссию поступило уведомление от инициативной группы избирателей по выдвижению Теха Валана Зауровича на должность кандидата в президенты Республики Южная Осетия. На сегодняшний день было проведено уже 13 собраний и собираются провести съезды и собрания инициативных групп еще 7. Уагъд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы президенты бынатмӕ зардмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Зӕгъойты Рустамы кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрисон къорды ӕмбырд. Уым хайад райстой 158 адӕймаджы ӕмӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты Зӕгъойты Рустамы кандидатурӕ раразмӕ кӕныныл. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, президенттӕ йӕ куы сӕвзарой, уӕд саразын фӕнд кӕны ӕмӕ нымайы ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй хъуамӕ ӕрцӕуой сабыр ӕмӕ стабилон уавӕры. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы доны ад ӕмӕ хосгӕнӕн миниуджытӕн ӕмбӕлон аргъ кӕнынц куыд Ирыстоны, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Уый ныр ӕвдӕм аз равӕрд ӕрцӕуы хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нуӕзтыты ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо-йы ӕмӕ та йын уыд хорз ӕнтыст. Фӕлӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ минералон доны экспорты фӕзынд проблемӕтӕ. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Паддзахадон унитарон куыстуат Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы бон рауадзы 36 000 ботлайы минералон дон. Ацы нымӕц ацӕугӕ азмӕ абаргӕ у бирӕ къаддӕр, банысан кодта заводы директор Санахъоты Алан. Ботлаты дон йедзаггӕнӕн хахх кусы къуыри дыууӕ хатты ӕмӕ йедзаг кӕнынц куыд пластикон, афтӕ авгӕй ботлатӕ дӕр. Завод фӕлхасгӕнджытӕн йӕ продукци уӕй кӕны 18 сомыл. Уыимӕ хынцыд цӕуынц ботлайы хуыз ӕмӕ сӕ цас цӕуы, уый дӕр. Фӕкъаддӕр вӕййы зымӕгы йӕ ӕрхауид кӕм мӕгуыраты дӕр. Нӕ магазинтӕ уыйас нал сӕмбӕлдӕй, дон сӕрды куыд сӕуы, афтӕ зымӕг кӕм сӕуы. 2000 фыццӕгӕм азӕй фыццӕгӕм декабрӕй Уӕрӕсейы фӕфылдӕр сты ивартӕ маркировкӕгонд чи хъомӕ цӕуа, уыцы базайрӕгтыл къодтӕ кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй. Хицауады уагӕвӕрд чи нӕ ххӕст кӕна, уыцы компанитӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕ ӕрцӕуынц иваргонд. Ацы къод ӕвӕрыны фадат сын кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ Бӕгъиаты суаруадзӕн завод ӕрурӕдта Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ минералон доны экспорт. Бӕгъиаты суары дон республикӕйӕн ӕддӕмӕ ласыны фарст ныр скъуыддзаг цӕуы. Ома алы бутлай дӕр уа хицӕн къут, хицӕн знаг. Ма сӕ ахӕм ӕрвитӕм ма уыш оборудование, ома срегистраци кӕнай честный знакӕ Москвайӕ. Цӕмӕй дын бар радтой уышы оборудованиӕн, цӕмӕй уышы оборудовани балхӕнӕм, мӕн йӕ къуттӕ балхӕнӕм, уышы хъуыддаг лӕууы фамилион мӕрдӕг. Ма ӕнӕстӕккӕ писмо ныффыстам хицауадмӕ дӕр. Кӕд нын исты баххуыс кӕниккой, махӕн уышы фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй мах уышы оборудовани балхӕнӕм нӕхӕдӕг. Минералон хосгӕнӕн доны ад ӕмӕ хосгӕнӕн миниуджытӕн ӕмбӕлон аргъ скодтой ацӕугӕ аз хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нуӕзты ӕхсӕнадӕмон равдысты Продэкспо 2005-ӕмы дӕр. Сюда нам производство стекло полторалитровый, пол-литровый арвыстам. Мӕнӕн саргъ нӕ дӕттӕн, зӕгъгӕ, полтора-литровый бӕгъиайӕн радтой серебряный медаль. Грамотайӕн ма заводон та сыгъзӕрин медаль. Райстам фарон. Хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нозты ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо-йы Бӕгъиаты суаруадзӕн завод йӕ продукци равӕрдта ацаз дӕр ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд цалдӕр номинацийы. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ ацы равдысты завод хайад кӕй исы 2015 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сын сӕ донӕн фӕлхасгӕнджытӕ йӕ хосгӕнӕн ӕууӕлты тыххӕй кӕй скӕнынц ӕмбӕлон аргъ. Суары завод ис Дзауы Бӕгъиаты хъӕумӕ ӕввахс ӕмӕ минералон донӕн балхӕнӕн ис куыд заводы фарсмӕ дукани, афтӕ нӕ горӕты базаргӕнӕн бынӕтты дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Низы ныхмӕ ис цӕуынц ӕмбӕлон мадзӕлттӕ, фӕлӕ инфекци ма апарахат кӕныны нысанӕн хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕмбӕлон домӕнтӕ. Уый тыххӕй цӕрджыты фӕдзӕхсынц ветеринарон службӕйы кусджытӕ. Знауыры районы апарахат хуыты низ ӕмӕ уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Уытаты Аленӕ. Африкӕйаг емынӕ та апарахат Знауыры районы цалдӕр хъӕуы Хуӕтӕ низӕй Мугуты хъӕуы амард 55 сӕры. Уагъд ӕрцыдысты низы ныхмӕ тох кӕныны нысанӕн мадзӕлттӕ дӕр. Африкӕйаг емынӕ у ӕви ӕндӕр вирусон инфекци, уый рабӕрӕг кӕныны тыххӕй анализтӕ систой ӕмӕ сӕ арвыстой Краснодармӕ. Райстой ӕвӕрццаг дзуапп. Знауыры районы сӕйраг ветеринарон дохтыр Хъотайты Хсары ныхӕстӕм гӕсгӕ инфекци апырх Ногхъӕу, Чдилет, Фарны ӕмӕ Хъорнисы хъӕуты дӕр. Фыццаг нӕ фӕзынди Мугутӕ. Мугутӕ мӕлгӕ кодта 55 головмӕ, 63 головы та вынуждены забой скодта. Сарӕзтам ӕртӕ хатты дезинфекциятӕ ма уырге фервӕзтыстӕм. Фӕстӕдӕр нӕ фӕзынди мӕнӕ чтилетӕ. Районы ветеринарон службӕйы къухдариуӕгадимӕ кусджытӕ хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ иумӕ сӕвӕрдтой дезинфекцийы барьертӕ, цӕмӕй вирус дарддӕр мауал парахат кӕна, уый нысанӕн. Ацы низ кӕм фӕзыны, уым фондз азы бар нӕ вӕййы хуытӕ дарӕн. Фӕлӕ цӕрджытӕ ацы фӕдзӕхст ницӕмӕ дарынц, скӕнынц хуытӕ ӕмӕ афтӕмӕй сӕ фыдӕбон ӕнӕхъуаджы фӕвӕййы. Скорее всего, ӕрцыдысты мохӕви, уыдмӕ сты хъӕддаг хуытӕ, уыцы хуытӕ зӕгъӕлӕ сыдысты, хъӕддаг хуытӕй сӕ фӕрынчын Ер тух кӕнӕм сӕмӕй низ скуынӕг кӕнӕм. Дезинфекциятӕ хустӕ ротты дезинфекциятӕ торозӕм. Ом да подъезжи 34 головы мӕнӕ Знауыры поселокмӕ Фарныхъӕуы иумӕ фӕзынди. Объявить скодтам карантин, ввоз и вывоз категорически запрещено. Нӕдӕр справка ницы, цалынмӕ хъавы сыгъдӕгон изӕлмӕ. Ветеринартӕ цӕрджытимӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн куыст дӕр, цӕмӕй сӕ хуытӕ ӕддӕмӕ ма уадзой ӕмӕ инфекци дарддӕр ма парахат кӕна. Фӕлӕ уыдон ацы домӕн не ххӕст кӕнынц ӕмӕ вирус апарахат вӕййы. Уыдон та радон хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй куы фӕхатой сӕ хуытӕ рарынчын сты, уӕд ӕвӕстиатӕй бахатой районты ветеринарон службӕтӕм. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъдабон. Йӕ царды сӕйраг нысан уыд адӕмӕн лӕггад кӕнын. Зӕгъӕн ис, ӕцӕг ирон сылгоймаг аивады иуыл бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ чи схызт, уыцы уарзон поэтессӕ ӕмӕ актрисӕ Галуанты Людмилӕйӕ. Уый абон банысан кодтаид йӕ райгуырӕн бон, фӕлӕ, хъыгагӕн, ахицӕн не хсӕнӕй ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Абон 85 азы сӕххӕст уыдаид нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ, нӕ адӕмы уарзон поэтессӕ Галуанты графы чызг Людмилӕйыл. Уый нӕ уарзта поэтессӕ-иу ӕй куы хуыдтой, фӕдзырдта-иу, зӕгъгӕ, мӕнӕн мӕ царды сӕйраг нысан у сценӕ, ӕмӕ мын цалынмӕ мӕ тых бар дӕтта, цалынмӕ мӕ бон уа, уӕдмӕ сценӕйыл лӕггад кӕндзынӕн мӕ раттӕг адӕмӕн. Людмила мыхуыры рауагъта цыппар поэзийы чиныджы. Йе мдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд бирӕ зарджытӕ, кӕцытӕ фӕндаг ссардтой адӕмы зӕрдӕтӕм ӕмӕ систы адӕмон зарджытӕ. Ныхас уӕндонӕй, ӕргомӕй зӕгъын, ирон дӕн, скифаг, алайнаг сылгоймаг, стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссын. Сценӕйыл цы рольтӕ ӕххӕст кодта, уыдон уыдысты алыгъуызон ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр жанрты. Фӕлӕ йын кӕддӕриддӕр ӕнаивгӕ уыд иу хъуыддаг: цы рольмӕ рывнӕлдтаид, сценӕмӕкӕсджыты размӕ цы куыст хъуамӕ рахастаид, ууыл бӕстон бакусын. Людмилӕйӕн йӕ фӕстаг рольтӕй сӕ иу уыд Плиты Грисы балладӕ «Авдцухъайы», Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры мад Тъасойы фӕлгонц. Премьерӕйы рӕстӕджы залы иунӕг адӕймаг дӕр нӕ уыд, уыцы намонд бинонты рыст чи нӕ банкъардта ӕмӕ йӕ цӕстысыгтӕ кӕмӕн нӕ акалдысты. Йӕ аивадон ӕмӕ йе сфӕлдыстадон фӕндаг Галанты Людмилӕйӕн баст уыдысты райгуырӕн бӕстӕм уарзондзинадимӕ. Йӕ царды фӕндаг Ирыстоны фӕндагимӕ кодта ӕмдзу, ӕмӕ кӕд зынгӕ адӕймаг уыд, уӕддӕр арӕх уарзта иунӕгӕй аззайын, ӕнцойӕ абадын ӕмӕ царды мидисыл, Фыдыбӕстӕйы сомбоныл ахъуыды кӕнын. Фӕстаг азты уымӕн йе нӕниздзинад бар нал дӕтта, цӕмӕй ма хайад истаид аивады, ӕмӕ-иу арӕх фӕдзырдта, кӕй мысы театр, сценӕ ӕмӕ йе нувыд театруарзджыты. Сценӕ у мӕнӕн мӕ сыгъзӕрин къӕлӕтджын, худгӕ дӕр кӕнын, кӕугӕ дӕр кӕнын, кофгӕ дӕр кӕнын, алцыдӕр кӕнын. Ӕз мӕхи хӕдзары ӕз театры кусын фӕндзай фондз азы, 55 работаю в театре. Тынг ӕхсызгон ын уыд, арӕзт куы рцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры бӕстыхай. Людмилӕйӕн бирӕ бонты саразын йӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн бирӕ фӕллӕйттӕ ныууагъта ирон аивады хӕзнадоны ӕмӕ йӕ рухс ном нӕ адӕмӕй нӕ уыдзӕн рухы. Джиоты Оксана Арсойты Зарема, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕх бакодта йӕ дуӕрттӕ. Карантины фӕстӕ библиотекӕйы абон банысан кодтой чиныгуарзджыты ӕхсӕнадӕмон бон. Кӕд ныры дуджы чиныгкӕсджыты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр, уӕддӕр рухы хъуамӕ ма уа, фылдӕр зонындзинӕдтӕ адӕймаг чиныгӕй кӕй исы, уый. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. 14 февралы нысан цӕуы чиныгуарзджыты ӕхсӕнадӕмон бон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы абон змӕлыд фылдӕр адӕм. Уымӕй уӕлдай карантин бакӕнынӕй цалдӕр къуырийы фӕстӕ абон библиотекӕ скуыста ӕппӕт гуырахстӕй. Чингуыты фондтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын у библиотекӕйы кусджыты фыццаградон хӕс. Библиотека пополняет фонд издательства нашим издательством и обновляется благодаря типографии нашей республики. Но этого очень мало, это недостаточно, конечно. Хотелось бы, чтобы в основном астинская литература была переиздана, то есть книги прошлых лет, и так как все они уже пришли в негодность. Также бы хотелось, чтобы наши фонды пополнялись. Министерство культуры на сегодняшний день нам обещает пополнить также наши фонды. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн чиныгкӕсджыты нымӕц фӕкъаддӕр, фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕ бандӕвта чиныгкӕсын чи уарзы, уыдоныл. Библиотекӕмӕ сӕйраджыдӕр фӕцӕуынц хистӕркъласонтӕ ӕмӕ студенттӕ, фӕлӕ ам фенӕн ис хистӕр кары чиныгкӕсджыты дӕр. Тынг арӕх ссарын библиотекӕмӕ, ис тынг хорз чингуытӕ. Сынӕхъӕу уыдон ссарын байдам. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕнынц ӕмӕ библиотекӕмӕ ссӕуой. Кокойты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ чиныгкӕсджытӕ фылдӕр кӕсынц классикон литературӕ. Чингуыты рӕсугъд рӕнхъытӕ ӕмӕ гӕххӕтты сӕрмагонд тӕф библиотекӕйӕн ис йӕхи атмосферӕ. Национ библиотекӕйы фонды ис 4000 чиныгӕй фылдӕр. Ам ссарӕн ис, куыд ныры дуджы рауагъд чингуытӕ, афтӕ ма советон дуджы мыхуыры чи рацыд, ахӕм чингуытӕ дӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы энциклопеди мыхуыры рацыд 1930 азы. Уыимӕ иумӕ Кокойты Валерияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ чингуыты фонд у фӕногдӕр кӕнинаг. Было бы неплохо, если бы мы пополнили фонд учебниками юриспруденции, журналистики, экономики. Сӕйраг куыстӕй дарддӕр ма библиотекӕйы кусджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ӕрбаввахс кӕны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты бон ӕмӕ библиотекӕйы кусджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Базарты Стелла, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уардзӕнис къӕвда, мидхӕццӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.